Toby, love, love, baby. Diday, Toby. Usap, bebe. Bebe. Toby, oh. Love, love ikaw. Bebe ko. Bakit? Ano yan? Toby. Toby. Ay, oras na, 7 na eh. Baka may natin ba yung video? Toby! Bukutin, katawan na. Toby. Toby, bebe ko. Diday, Diday. Usap, bebe. Usap. Usap, bebe. Usap. Mali nga kasi. Mabubuisit. Mabubuisit yung Levisa. Taba na. Yum-yummy. Yum-yummy ka. Yum-yum. Baka di kami bayang lawin. Ano ka naman ito? Ano ka naman ito? Yum-yum. Sasagot niya. Bilis din. Banto Toby. Ikatang bayang Alvin. Toby. Love, Toby. love ako Toby. ni Mommy. May langgam ka na? Ding, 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 Langgam yan. Mami, hoy. Matamis po kasi ako. Bye-bye. Work na si Mami. Baboy, baby ko. Miss ko sabay. Maman. Babay na kayo dyan. Love, Ganyan love, pa kayo sobra. bumababa, hindi pa kayo umaalis. Love, baby ko. Oh no. Iwan ka naman ni Mommy mo. Bebe. Tommy. Iwan na naman ni ko Mommy mo. Love ko. Tomby. Tara na, Ted. Tara na. Bye-bye, bebe.